the Japanese archipelago, 20 years in the future. En un Japón distópico, 20 años en el futuro, en la ciudad de Megasaki, debido a que un virus azota a la población canina y causa serios problemas a los habitantes, el gobierno decide exiliar a todos los perros sin excepciones sobre si son callejeros o domésticos, hacia una isla que sirve igualmente de basurero. En medio de todo eso, un niño de 12 años decide ir a buscar a su deportado y peludo amigo con la ayuda de una manada de perros. Con lo anterior, me refiero a... En medio de una época en donde la gran mayoría de las cintas de animación son realizadas mayormente en CGI, seguida por animación 2D, siempre es refrescante ver películas que recurren a otra técnica para contar sus historias, como lo es en este caso el stop motion. Sabemos cómo es el trabajo de Wes Anderson. Él es de esa clase de realizadores que siempre quiere imprimir su sello en cada film que dirige. Elementos como lo son la paleta de colores que utiliza en numerosas ocasiones, el diferente frame rate mostrado en algunas escenas, los planos simétricos que resaltan demasiado, la comedia física y a veces involuntaria y los minuciosos detalles en cada parte del set son solo una muestra de su característica forma de trabajar. Ahora bien, Isla de Perros contiene todo eso, solo que en vez de permanecer como una historia, digamos, limpia, se ensucia y se mete de lleno en diversos temas que no había tocado casi el realizador en su filmografía, combinando su estilo con parte de la cultura japonesa, quien como él mismo declaró en algunas entrevistas, sirvió de gran inspiración, además de recibir influencias de las obras de Akira Kurosawa y Hayao Miyazaki, quien este último, en términos de animación, presenta obras que resultan identificables tanto para niños, jóvenes y adultos por igual. Yes, well, I think, our first inspiration really was Japanese cinema. I think that's why we wanted to do a movie. That was why we were thinking of Japan in the first place, was Japanese cinema, and for us it was Kurosawa and Miyazaki. Those were the two very different kinds of filmmakers, but those are the ones who were really inspiring us and making us want to make this story in the first place. Segregación, depresión, el maltrato animal, control de los medios y la corrupción política son solo algunos de los tópicos identificables en esta historia, que dista mucho de ser una película meramente infantil a pesar de lo que parezca. Como es de esperarse, Isla de Perros nos recuerda inmediatamente a El Fantástico Señor Zorro del año 2010, el primer trabajo en stop motion de Anderson. Y aunque las dos sean de la autoría de este cineasta, siento una diferencia muy notable entre estas, tanto por la estética como por su historia. Mientras que El Fantástico Señor Zorro, cinta que está basada en el libro homónimo escrito por Roald Dahl, es un cuento con tintes cómicos, aventura y de fantasía debido a lo antropomórfico de los animales, que tiene un mundo menos triste y depresivo, la cinta de los canes es más una fábula que se siente sucia, realista y cruda. Personalmente, Isla de Perros me gustó mucho más que la película de 2010 precisamente por eso. Además, claro, de que no se utilizan colores tan brillantes a comparación de esta. Y sí, hace unos instantes mencioné la cinta de los canes, y es que en cierta forma los personajes principales son ellos, ya que es gracias a los perros que toda esta historia se desarrolla y es a través de sus ojos que podemos entender la trama. Esto ya que la película originalmente está hablada en dos idiomas a la vez, el inglés y el japonés. Lo peculiar yace en que las partes que están habladas en japonés no son subtituladas, con lo que de esa manera no podemos, a menos que sepas hablar el idioma nipón, entender lo que están diciendo y solo debemos interpretarlos a través de sus gestos corporales. Lo anterior es un caso raro, ya que hay muchas ocasiones en que la cinta está en ese idioma y no se muestran las traducciones, cosa que en otras películas en donde se habla un idioma que no es el principal sucede. Esto, creo yo, nos hace sentir como si realmente estuviéramos en Japón, siendo un personaje más dentro de este afligido mundo, por lo que debemos recurrir a los perros para poder seguir el hilo de la historia, exceptuando al intérprete, haciéndolos el eje central y nos hace ponernos en sus zapatos, ya que obviamente estos no entienden nuestro lenguaje oral del todo, por lo que de esa manera, y como al principio de la película lo dice, a los únicos personajes que podemos entender es a los perros, quienes son los únicos que hablan el idioma inglés en la versión original. ¡Wow! Por cierto, si ven esta película, recomiendo que lo hagan en su versión original inglés-japonés, ya que así se nota más lo que mencioné. Por otro lado, a pesar de que no hay un personaje específico sobre el cual se centra la trama, sí, se supone que la película gira en torno a la búsqueda de Atari por los spots, pero en realidad este último no aparece mucho en pantalla, podemos tomar a dos personajes como los que mueven a la trama, por así decirlo. El niño Atari y el gruñón perro jefe, aunque es este último el que evoluciona más a medida que la película avanza. Estos dos podrían en cierta forma presentarse como los personajes centrales debido a que, como dije, mueven e influyen en muchas partes de la trama, como en la campaña contra el exterminio de los perros, en la que la imagen del niño cobra mucha importancia.
Debido a que estamos acostumbrados a tener una figura central en la mayoría de las historias, esta falta de un protagonista es a su vez tomada como un punto en contra debido a que no hay dicho personaje como tal, por lo que podría complicar la forma de seguir el filme. Otro punto débil en esta cinta fue el tercer acto, en donde sentí que se perdía fuerza y varios puntos que se habían expuesto durante el transcurso de esta se deshacían. Tal es el caso de la resolución de la película, que se vio un tanto apresurada y debido a ello muchos detalles quedaron inconclusos o se realizaron cambios abruptos. Ejemplo de ello es el alcalde Kobayashi, quien se nos mostró durante toda la película como el tipo a vencer y a odiar debido a su desprecio hacia los perros, pero de repente, después de haber escuchado lo que Atari tenía que decir al respecto, este cambia de parecer y decide cancelar la exterminación de los perros, a pesar de que la iniciativa había sido suya y esta era aprobada por la mayor parte de la población. Digo, si al menos a mitad de la cinta se nos hubiera mostrado gradualmente que el alcalde empezaba a mostrar cambios respecto a su opinión, se sentiría de manera más orgánica su decisión, pero en cambio, pareciera como si usara una suerte de recurso de último minuto para resolver esa situación. Deus ex machina sería el término adecuado en este caso. Siguiendo ese mismo recurso, la película cierra con que los perros no resultaron afectados y fueron reinsertados a la sociedad. La población de Megasaki cambió de parecer luego de escuchar el haiku recitado por Atari, siendo que esos sentían un ferviente odio hacia los perros. Los responsables de los crímenes contra la integridad de los canes son metidos a la cárcel y finalmente, el joven Kobayashi es nombrado nuevo alcalde de la ciudad. Todo eso, al suceder de una manera rápida, como ya dije, hizo que todo lo que construyeron se deshiciera al final, decayendo en cuanto a calidad. Isla de Perros es un viaje a un mundo en donde su sociedad se encuentra un tanto en decadencia, está gobernada por un grupo de poder corrupto y dispuesto a hacer lo que sea con tal de mantenerse ahí, como lo fueron acciones tales como las de crear el virus que inculpaba a los perros y manipular a los medios de comunicación y a la población para inducirlos al odio colectivo hacia estos, pero que más allá de tener una crítica política hacia esos temas, cosa que Wes Anderson casi no había hecho en sus filmes, siendo este el que más tintes políticos tiene, se centra en algo positivo y que hace cambiar a la gente de la ciudad y les hace ver su error. La amistad y conexión que puede llegar a tener una persona con su mascota, en especial con los perros, que sabemos son uno de los animales más fieles a los humanos que pueden existir, siendo que aún después de encontrarse en las deplorables condiciones en las que vivían, lo único que querían finalmente era volverse a sentir amados y queridos. Y aunque hay puntos en los cuales el filme pierde fuerza o el ritmo y que el asunto de la barrera del lenguaje puede ser difícil para algunos, considero que lo importante del mensaje no se pierde, que es lo que realmente importa, porque lo que Wes Anderson quiere en esta película a final de cuentas es rendir un homenaje a sus nobles animales y nos sorprendamos con lo preciso y bello de cada fotograma. Ya para finalizar, indudablemente esta película es visualmente llamativa, no solo por el estilo característico de Anderson, sino también por los pequeños detalles que la conforman. El movimiento de cada personaje y la creación de los sets son cosas muy bien cuidadas por parte del equipo técnico. Y pues, ¿qué decir de otro aspecto que me fascinó, el cual fue la música compuesta para este filme? El soundtrack, compuesto por Alexander Spratt, se sentía como un personaje más y muchas veces aportaba o servía como puente para algunas escenas de los momentos de silencio. Como lo vieron, Isla de Perros no solo fue una película animada más, sino que también pudo servir como un homenaje para recordarnos que muchas veces nosotros cometemos errores y hacemos que seres inocentes como los animales paguen por ello. Antes de cerrar el video, si llegaste hasta acá, quisiera agradecer a todos por haberse suscrito en este transcurso de tiempo. Gracias a ustedes somos, al momento de grabar este audio, 75 personas ya. E igualmente, los dos últimos videos que subí recibieron un gran apoyo por su parte. Por lo que en serio, muchísimas gracias por eso, y por mi lado, solo me queda retribuirlo con contenido de mayor calidad, tratando de mejorar en cada aspecto posible. Ahora dicho todo eso, espero que este video haya sido de tu agrado, y si lo fue, te agradecería que le dieras like al mismo, y no olvides comentar tu opinión respecto a esta película. Bien, sin más que decir, eso fue todo por mi parte, y nos vemos en la próxima.